Uwe usamla ubadon burom, ubakerteng uishilus, ya ubalapha yu daus iem, ukpa jong syahedel syam, kanong ba jong kasaksuni, banlik puli. Ula pangam yaladi hakajing im kabalengkar. Ula kempang bat ula jan sabanyam. Bat kat bau dang don hakata kajing long, ula ii ya kajing yo ipau. Ula yu ii yaladi balaset kut yu hakala warding. Bat ula ngej, ba ula don lupa hadu jong. Bat nang ta ula yu ban pet, nakata kading, ling ba kawai gatliu. Bat ula ri hakawi kacaka kabahe. Hakabola syem ya kamaria baku hitam, hakata ka kamera kabahe. Bat kala ong yu, kuri usniu, pilanut banwan pawa kamat jonga. Kilit no nang ni, bat leit syakit helit ding kiba pidai hok pan leit. Utaw samlaw lakarpat ya katay seti, bakan don jing isen ay yu. Bat nang ta ula pay kikatu kat ni kibriyo, kiba don hajan. Bat ula ud haki, bakin kerpat lem na kabenta jong hakamaria. Kita gibriyo ru kila liap kumta, bat kakami beneng kala jubab. Pim tip ya kajing impop kabaw niu samlaw la im. Bat ba don hiru hakajing mujing perkhat jong ba unong ya kajing duai kublay kumaria na kabenta kaburom jonga. Henry kinong ya sa jong kila jubab. Kume jongi, unpen kala ya kajing im jong baru samlaru ula benrap. Hooy, ngakular sisya berpenbek bat bangan long usyakri jong pi. Nang ta kajing bitar jong katay seti kala jam no. Bat kala ong hau. Hooy, ngapadiang ya kajing kular jong pi. Tolong ubayay ne hanga. Panamar kata, da kajing kerku jonga. Menta on perlai im na dujok bat kajing yam. Haba kala ong ikani, kamaria tay seti kala ja no. Wes chilo suluan biang sa kajing kendit benriyo. Mata kabakurku kublay ya kamaria, ulayat hu hakibay pat ya kajing ay kabulayo. Ula im ya kajing im kabakhu hadian kata, udari sendong ya kajing it kabakraw ya katay seti balakurku. Pat hadian balapan kentang bishop, lapelong yu archbishop jangkol lude hadan mak, hakabaw lapan kalay kibabun siya kajing ngay. Hakabakut jong kajing im jong namar bola temen ula ino ya kakamarang ba bishop bar ula kelalong umong jong kaklevo. Hakabola im sausnem bar ula yap kajing yap kabasuk. Kumta lakhen yu deki kato kani kinong tho hapadeng kiriw ko jong kakunhon jing yaslok sister shen.